Taba rambuik, Tan. Taba rambuik. Taba rambuik. Rambuik a cek kau, kau? Rambuik buah iko ah. Eh, ko rambuik den ko, yo taba. Lah. Yo, Stai, taba, Stai. Eh, ma lah urang ko ah. Ado kawan-kawan ko nampak surang alah tu. Ah, tu Tai ah. Tai. Lamak nah duduak yo. Eh, baa dah. Awak lah ilang aka ndak do kawan-kawan ni dah. Jan ilang aka dah leh. Do awak siko ilang aka leh. Eh, kalau kini tu ndak ilang aka leh dah. Ya. Ah, cara duduak siko. Tak ado, duduak siap makan lah, biar ko lamak. Ado satang leh nak? Iya, iya. Terakhir ciek duo lah. Sabatang pulo yo? Iya. Awak ado ko mambuk. Ah, ko namo buah ah ko. Ah, tu dah. Bulek babulu ah. Eh, cak lah buahnyo dah yo. Ha, pak dek Tai ah, ha. Barambuik mah dah. Barambuik. Isi putiah, ado incek lo. Lamak dah. Lamak. Cubolah. Apo tu dah? Tu ah, situ tadi ah. Iyo. Rancak lo nampak dah, muko bauk kan. Jadi penasaran wak dinyo gitu. Ah, buah lah ko ah, cak kan. Bulunyo. Cari, Mas Tai. Iyo kan? Iyo, dah. Banyak ko buah ko. Banyak. Eh, lamak, lamak makan. Ado yang merah dari ko ko. Lamak makan. Lamak. Eh, cek mah. Bah, ka dibukaan. Tu lah dah lu. Dan endaknyo ciek, yo kan? Ciek, bah, dah apan. Ah, kegiatan awak lai ko. Ado lah, duduak iko tadi. Siko duduak. Nunggu sia ko? Tak ado lah. Nunggu cewek ke nak? Eh, lewat kalau ado apo tu, apo se urang tu caliak. Iya. Cuci mato. Ah, biko kok ado cewek ko. Padang nyo ko. Ah. Yo kan? Rancak lo nampak babulu-bulu nampak dah, eh. Lamak buah dah. Ado urang bagian namo ko lah, Mas Tai. Yo. Alah namo ko. Ado cewek, Mas Tai. Cewek. Hai, manis. Kemana? Ka muko tu dah. Oh, ke muka ya? Iya, ke depan. Ini kita ada apa namanya? Ada buahnya, berambut ya, mau? Buah apa tu? Itulah namanya belum tahu lagi nih ya. Cubolah, lamak mah. Cobalah sedikit. Boleh nak mati adek makan ini nih. Oh, tidak mati adek dinya. Eh, buka kan lah satu berbulu ah. Oh, ndak. Gili tangan adek megang ah. Gili tangan adek. Iya. Ya, Bang bukakan ah. Aduh, bagus bukanya, Dek. Putih isinya ya? Iya, ada incatnya tuh. Manis, Bang. Manis. Apa namanya nih? Itulah, Abang juga ndak tahu, Dek, apa namanya. Di mana Abang ambilnya nih? Di sana, di Perat sana tuh. Perat? Iya. Gedang-gedang buahnya. Iya, gadang. Lebat. Iya, gedang nih, lamak untuak dikulum. Di mana pohonnya nih? Anda itu doh. Adek bilang sama ante adek suruh ambil ini ya. Ada ante adek ya? Ada ante adek. Ah, jalan ante adek itu. Nah, adek bilang ya sama ante adek. Ya. Ambil ini ya. Ya. Ai. Ah. Nyaman tu. Baru dah mati nyo beko tu. Tahu ado udah yang bawa lagi ko mah. Belum pernah makan nyo. Samo lah dah cubo lah. Andi. Wajar tu. Mati ko teh, awak di salah ni ko tu teh. Udah, teh urang tu ndak tahu. Oh, baduo mah, masa awak surang nyo. Mas Tai tu, Makcik Bebe mah. Yang paling awak saksi dah tu. Bulu. Oh, ndak tahu dah, Mas Tai mah. Yolah, itulah awak pai dulu lah. Kemana lai? Wah, ado acara lu saketek ko. Tu ko kejumponyo ante, wah. Kode se awak ko. Awak tampek biaso nongkrongnyo. Adi dah. Awak tadi awak caliak awak kan maajak Mas Tai nongkrong mah, cuma siko Mas Tai kan. Nah. Adi dah. Wah, Mas Tai Makcik Bebe tu lah. Tante. Tan. Ah, ayo kau lai. Ado buah. Buah ko? Buah babulu. Ha tu? Nyo baincik, manih, Tan. Diagiahnyo dedek di abang-abang situ, ah, manih. Yo bana manih. Buah tu? Ndak tahu dedek namo doh. Pokoknyo nyo buah. Buah-buah se ka balaki kau. Buahnyo tu babulu. Nah, nyo baincik. Manih. Manih bana? Iyo, ado paraknyo di situ ah. Wak panjek lah. Nanti panjek. Lele buliah dek nyo. Biar den manjek, den kalau manjek tu hobi den. Adek lah ngecek ka inyo. Iyo, asli ndak baa doh beko, den lah tibo di ati tu beko ikan berang den. Ndak baa doh, tante dek pandai mamanjek-manjek ko. Ah, tanang lah, biarlah den tukang panjek. Nyo manih, alah, alah, alah. Mak. Tapi nyo babulu. Ma cewek tu ndak tibo ambok tante, Stai? Alah tibo tu dah. Iyo. Penasaran lo aja liek tante. Yo, ingin tahu, kamek tante. Ah, tu. Tu mana? Yo, biasonyo kalau kamek, kamanakannyo, tante yo kamek, yo. Kamek. Ah, yo ciek periuk, yo kan? Wak tunggu se siko nak. Ah. Standby se siko. Lalu dulu. Iyo. Kau ndak babuah ciek dek kau. Ndak ado lagi jatah kau tu. Inyo babulu. Lem, lem, manih. Dek kau yo. Ko nyo ah. Ko. Oh, iko buah yo. Labek kan? Oh, iyo, babulu mah yo. Babulu. Asli manih ko? Manih. Eh, banyak. Biar kau tunggu siko, bia den manjek, tanang kau. Cubo kau tota den nyo, dak den agiah lanjo kau satahun no. Eh, cubolah manjek lu, ambiak agak ciek, cuboan. Woi, Tai. Eh, dah. Pakai rok je, Mas Tai. Baru dah. Woi, kau lah suak. Baliak, baliak lah, lah. Dibaliak, dibaliak. Dah. Tu, tu ah, yang di ateh tu ah, ambiak tu tanah. Eh, labek yang tadi ah. Labek. Ada kau, kau. Oh, Mas Tai. Ah, banyak, banyak. Dia merah, merah. Woi, Mas Tai. Ha, aku nyo. Ha. Eh, ko manih ko matan. Ah, manih ceknyo, Mas Tai. Tak ado lai doh. Eh, tu di ateh tu ah. Alah, turun dah lai. Taba rambuik, Tan. Weh, taba rambuik. Taba rambuik. Rambuik acek kau, kau. Rambuik buah iko ah. Eh, ko rambuik den ko, yo taba. Weh. Alah. Yo, Mas Tai, taba, Mas Tai. Pacik andak. Mantap, Mas Tai. Mantap dah. Nampak? Labek. Labek liek keceknyo. Capek, capek, Mas Tai, ketahuan aku. Alah, saketek konyo. Alah, tu mah cukuik untuak baduo tu. Awas nak manih dek kau yo, rambuik je kecek kau. Eh, manih tu mah, lah sudah dedek cubo tadi. Ah. Iyo, manih kan? Kurang ko mah. Alah, mah, kau suruah lah pak kau manjek lah. Ni kan? Oi, rambutan namo kiro, Mas Tai. Iyo dah, itu namo, Mas. Eh, suara itu kato aponyo tadi. Ah, nyo awak kok, ah, rambuik, rambuik, rambuik. Kiro rambutan, rambutan, kironyo. Rambutan namo. Alah, ilah. Awak se ndak tahu dah. Iyolah, takicuah, Mas Tai.